א גוט מארגען, דאנערשטאג פרשת ויחי. אה, עס קומט שוין שובבים חברה. גייען מיר אונז reframe ען דעם שובבים חברה. שובו בנים, מען גייט צוריקקערן קינדערלעך שובבים. אה, די אלטע שובבים. ס'איז אסאך שובבים שוין געווארן פארבלאנדזשעט, מענטשן האבן זיך אנגעקוקט אזוי אזוי ביטער שוין. אונז גיימער אונז אנקוקן זיס, מ'גייט זען די זיסקייט פון שובבים. חברה, גרייטס ענק אן, אויפשטיין פארטאגס, שובבים גייט מען מאכן פינף מינוט פריער. און מ'גייט האקן שטיקער. לחיים. שכוח נאכאמאל פאר אלע feedback, איך קען ענק נישט זאגן וויפיל feedback איך האב באקומען. Unbelievable, ס'האלט אין איין קומען, ברוך השם איך enjoy יעדע איינס, און איך זאג דיר עלטערע מענטשן, מיט מיט יונגערע מענטשן, מיט מיט אלע סארטן, אלע זאכן. פאר folks, couples, זיי watch ן צוזאמען די ואני, מען וויינט צוזאמען, מען איז vulnerable צוזאמען, יעדער איינער פילט זיך עפעס דארטן, מען פילט ממש ווי מען גרייט שוין דורכצוגיין די שוועל פון גאולה. לאמיר אריינגיין דא צו יוסף, און היינטיגע שיעור איז גע sponsored ווידער ביי ר' מנחם בריעף, שקויעך, ער האט גע sponsored פאר די קומענדיגע זיבן טעג, האלט מען שוין ביי number two out of seven, שקויעך די אייבערשטער זאל דיך געבן אלעס גוטס, בכל טוב סדר. זאגט דער הייליגער פסוק ויאמר יוסף, האלט מען פרשת ויחי, קאפיטל מ ח, מח, י ח, חי, און מיר גיימער אריינגיין דא אינמיטן די מעשה ווי מען האלט יעצט, אז סיקל את ידיו, יעקב האט געלייגט די לינקע אויף די רעכטע, די רעכטע די לינקע, און יוסף האט זיך דערשראקן, יוסף האט אונטערגעהאלטן די האנט פונעם טאטן און געזאגט ויאמר יוסף, און יוסף זאגט אל אביו צו זיין טאטן, לא כן אבי, נישט אזוי מיין טאטע, כי זה הבכור, ער איז דאך בכור, שים ימינך, לייג דיין רעכטן האנט על ראשו אויף זיין קאפ, ואמר יוסף לאביו, לא כן אבא, הרי עדיין בכרם, שב ימינך על ראשו. זאגט דער פסוק וימאן אביו, זיין טאטע האט נישט געוואלט, ויאמר ער האט געזאגט ידעתי בני ידעתי, מיין קינד מיין קינד, איך ווייס איך ווייס, גם הוא יהיה לעם, ווער נישט דערשראקן, ער וועט אויך זיין א גרויסן פאלק, עס וועט ארויסקומען זאגט רשי פון אים גדעון, און דער אייבערשטער וועט מאכן נס ניסים דורך אים, don't worry, don't worry, וו ו וו א' ר' י', אל תברוי, don't worry, גם הוא יהיה לעם, ער וועט אויך זיין א גרויסן פאלק, וגם הוא יגדל און אויך גרויס ווערן, ואולם, אבער, אחיו הקטן, דער קליינטשיגער, יגדל ממנו, ער וועט נאך ווערן נאך גרעסער, וזרעו יהיה מלא הגוים, וואס טייטש ער וועט ווערן גרעסער? עס זענען ביידע גוטע קינדער, אבער עס וועט ארויסקומען פון אים זאכן וואס וועלן זיין גרעסער אויף דער וועלט, וואס טייטש פון דעם קלענערן ברודער וועט ארויסקומען יהושע בן נון, זאגט רשי, און יהושע בן נון, וואו, די גאנצע וועלט וועט זיין אויף מיט דעם אז די די אידן זענען צוריק געקומען אין זייער היימלאנד, יעדער וועט זיין busy מיט דעם, מ'וועט שרייען דארטן free כנען, free כנען, מ'וועט אלעס ארומרודערן, זאל נישט עס זאל זיין אזא מין, דער עולם וועט זיין אויף מיט דעם. איז ממילא ס'וועט ארויסקומען גרעסערע כבוד שמים פון זיין פון זיינע קינדערלעך. וסרב אביו ואמר, דער טאטע האט מסרב געוועזן און נישט געזאגט, ידענא ברי ידענא, מיין קינד איך ווייס, אף הוא יהא לעם, ער וועט אויך זיין א גרויס פאלק, ואף הוא ישגא וועט אויך זיין גרויס, וברם אחי זעירא, דאס קליינטשיגער, ישגא מיניה, ובנוהי יהון שליטין בעממיא. זאגט דער פסוק ויברכם, און ער האט זיי געבענטשט ביום ההוא אין יענעם טאג לאמר אזוי צו זאגן. וואס הייסט לאמר אזוי צו זאגן? לאמר אזוי צו זאגן, אזוי גייט מען זאגן, אזוי גייען גייען טאטעס זאגן פאר זייערע קינדער, בך אין דיך יברך ישראל, וועלן די קינדער בענטשן זייערע זייערע קינדער. ווען מען גייט בענטשן א קינד, וואס טוט מען, וואס זאגט מען? לאמר אזוי צו זאגן. ישמחו אלוהים כי אפרים וכי מנשה יננננ יננננננננ אזוי האט מען האט מען האט מען דאך אזוי די אייבערשטער זאל דיך שטעלן זאל זיין אזוי ווי אפרים און מנשה, again האט ער געלייגט אפרים פאר דעם און נאך מנשה. זאגט ער, זאגט די פסוק וישם את אפרים, ער האט געלייגט דעם אפרים לפני מנשה, פאר מנשה, אין די ברכה אויכעט. וברכינם ביום ההוא למימר, בך יברך ישראל למימר, ישבינך השם כי אפרים וכי מנשה, יממממ ימממממממ למימר, שבי את אפרים קודם מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, און ישראל זאגט פאר יוסף, הנה אנכי מת, איך האלט שוין יעצט דא, אז איך זע שוין אז איך גיי שטארבן, והיה אלהים עמכם, און איך זאג דיך אז דער אייבערשטער וועט זיין מיט ענק, והשיב אתכם, און at the end וועט ער ענק צוריקקערן אל ארץ אבותיכם, צו די לאנד פון ענקערע אבות, פון ענקערע עלטערן, זיי זענען נעמען אפאר הונדערט יאר, אבער מ'וועט אנקומען צוריק. ואמר ישראל ליוסף, הנה אנא מות. והי מימרא דה' בסאלתכון, ויוסף יסכון לארעא דאבוהסכון. ואני, דא קומט אויך די ואני, די צווייטע ואני, ווער ס'געדענקט נאך די צווייטע ואני, רוב עולם געדענקט עס נישט אזוי שטארק ווייל דא איז שוין געווען אביסל מער פעטש, דא איז שוין געווען אביסל ווי מ'איז איבערגעצויגן די שטריקל, האסט מיר געהאט איין ואני, כ'האב עס געקענט, כ'האב ליב געהאט ווען נבוזראדן וועט קומען, יעצט קומסטו מיט א שכם, וואס גייט דא פאר? אבער די אמת איז, ס'איז א מורא'דיג beautiful אויך א זייער שיינע ואני, ואני זאגט ער, באמת, ואני זאגט ער אים, איך האב פאר דיך אהינגעגעבן, נתתי, ואני נתתי לך, איך האב דיך געגעבן שכם, שכם, איך האב דיך געגעבן די שטאט שכם, אדער שכם אחד, נאך איין שטיקל, נאך איין שטיקל, נאך איין parcel of land, על אחיך, מער ווי דיינע ברידער, אשר לקחתי, וואס איך האב די שטאט שכם, האב איך צוגענומען מיד האמורי, פון די האנט פון אמורי. בחרבי מיט מיין שווערד ובקשתי און מיט מיין פייל און בויגן. איז דא אסאך מפרשים וואס זיי זאגן אויף דעם וואס דאס מיינט, צו ס'מיינט צו זאגן אז רשי זאגט כשהרגו שמעון ולוי את אנשי שכם, פון דעם רעדט מען, און א אנדערע פלאץ זאגט מען אז ער גערעדט דא ברוח הקודש האט ער געזאגט אז איך גיי אוועק נעמען, ס'האט יהושע בן נון גייט אוועק נעמען דאס בחרבי ובקשתי. אנדערע זאגן בחרבי ובקשתי זאגט רשי מיינט צו זאגן מיט מיין שווערד און מיט מיין פייל און בויגן, זאגט רשי היא חכמתו ותפילתו, בחרבי איז די חכמה און תפילתו און בקשתי בקשתי איז די לשון בקשה איז תפילה, און אלע און אלע מיני וועגן וואס איז דא אלע מיני פשטים אין דעם, אבער ווער ס'איז אמאל געווען אין שכם, עס איז זייער שווער צו גיין אין שכם, שכם הייסט היינט אין ענגליש נאבלוס, און און דארטן ליגט יוסף הצדיק, און איך געדענק יארן צוריק האט מען מיך געפרעגט וואס קען מען אויף שכם, און איך שכם? ס'איז געווען אינמיטן די שווערע אינטיפאדא, און ס'איז געווען דאכט זיך מיר שובו בנים פלעגט צוזאמשטעלן buses ערב ראש חודש, מ'זאל קענען גיין, ס'איז נישט געווען קיין גרינגע זאך, מ'איז געגאנגען מיט bullet proof buses, מ'איז אנגעקומען דארטן, מ'האט געעפנט די באס, מ'האט געמוזט גלייך אהין לויפן, ס'איז אינדרויסן איז געווען פאלעסטינע soldiers און ישראלישע זעלנער, און זענען ביידע געשטאנען איינס לעבן צווייטן, מ'האט איבערגעגעבן די שטח איז געווען פון דא, די שטח פון דא, און מ'האט געמוזט אריינלויפן שנעל, אין די back האט מען נאך געקענט הערן טפ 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 טפ, מ'איז אריינגעלאפן דארטן, ס'איז פארפאנצערט געווען, און דארטן זיצן בחורים געלערנט, unbelievable, זיצן א כולל דארטן געלערנט. שוין אין שכם ביי די יוסף הצדיק. so זאגט דער יעקב איך האב דיך געגעבן נאך א שטיקל דא, איי פרעגט זיך א קשיא, אה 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 אה, דו האסט געזען וואס איז פארגעקומען די לעצטע מאל דו האסט געגעבן עפעס special פאר די יוסף, וואס טוסטו דא? נאר די תירוץ זאגן די מפרשים איז אז דא איז ער שוין געווען, ס'איז זיך אים געקומען, ער איז געווען א קעניג, יעדער פארשטייט שוין אז ס'קומט זיך אים מער, ער איז די מלך. דעמאלטס איז ער נאך געווען א קינד וואס האט גע'חלומ'ט, ער האט נאך געהאט dreams פונעם זיין א מלך, מילא איז נאך געווען מענטשן האבן געהאלטן ס'קומט זיך יא קומט זיך נישט, jealous, אבער יעצט ער איז שוין א מלך איז קיינער נישט jealous יעדער פארשטייט זיך אז פאר א מלך קומט זיך עס. ואנא יהבית לך חלק חד יתיר על אחיך, איין חלק מער דיין ברודערס, די נתיבת מידו דאמוראי וואס איך האב גענומען פון דיין פון די האנט פון די אמוראים בצלותי ובבעיתי, צלותי ובבעיתי, צלותי ובבעיתי מיינט צו זאגן מיט דאווענען און בבעיתי מיט בעטן. ס'לויז קען אויך טייטשן נאך זאכן, okay שוין. יעצט גייען מיר אריינגיין אין נביא. דא האלט מען ווייטער וויאזוי בת שבע רעדט מיט אדוניהו, ויען און די מאמע בת שבע גייט צו שלמה און זאגט, טו מיר א טובה, געב דאס וואס איך וויל געבן פאר מיין ברודער, געב דעם אבישג, געב, איך וויל דיר עפעס בעטן זאלסט געבן פאר דיין ברודער אדוניהו, עס וועט זיין okay. אהא, האט די מאן האט קודם געזאגט יא sure איך וועל געבן וואס דו ווילסט, לאמיך הערן וואס דו ווילסט. האט ער געזאגט, די אבישג שונמית, געב שיק איר אריבער צו יא, ויען המלך שלמה, און דער קעניג שלמה האט געענטפערט ויאמר און געזאגט לאמו פאר זיין מאמע, ולמה את שואלת את אבישג השונמית, פארוואס בעטסטו דעם אבישג השונמית לאדוניהו, פאר מיין ברודער אדוניהו, ושרי לו את המלוכה, קענסט שוין בעטן די גאנצע מלוכה פאר אים, כי הוא אחי הגדול, ער איז דאך מיין גרויסן ברודער, קומט זיך אים די מלוכה, כי הוא אחי גדול ממני, ער איז דאך א גרעסערער ברודער ווי מיר, ולא אל אביתר הכהן ליואב בן צרויה, זיי האבן שוין געהאט א גאנצע conspiracy דער, ער, אביתר הכהן ויואב בן צרויה האבן, געדענקסט נישט? זיי האבן שוין געוואלט האבן, I I want to have the בעקעטשע, זיי האבן שוין געוואלט האבן דעם דעם אבישג בעקעטשע נאך פון אנהייב, און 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 די גאנצע גאנצע מלוכה איז אה, דאס איז שוין א trick וואס זיי נוצן, מאמי, ביסט אביסל תמימות'דיג דא, דו ווייסט וואס גייט פאר דא? וישבע המלך שלמה בהשם, און דער שלמה המלך האט געשוואוירן אינעם אייבערשטנ'ס נאמען לאמר אזוי צו זאגן, כה יעשה לי אלקים וכה יוסיף, אזוי זאל דער אייבערשטער מיר טון וכה יוסיף, אזוי זאל מיר דער אייבערשטער טון, אזוי זאל מיר דער אייבערשטער טון, און אזוי זאל מען מערן צו טון, ס'טייטש א שבועה. ס'טייטש אז אדוניהו האט זיך פארשולדיגט זיין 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 נשמה, זיין נפש, מיטן רעדן אזוי. דאס איז שוין מרידה במלכות. כי בנפשו דיבר, ווייל ער גערעדט נאר, ער גערעדט דא מיטן נפש. את הדבר הזה. דא דא איז געווען א מורא'דיגע פראבלעם. כי בנפשו דיבר אדוניהו את הדבר הזה, במילא we gotta take him out. דערמאנט מיך, פארוואס האב איך געבליבן stuck דא, ווייל איך דערמאן מיך עפעס א בריוו וואס ר' מענדל געפענט האט מיך געשיקט נאכאמאל, יעצט ס'דא messages, מענטשן שיקן messages, מענטשן שיקן recordings, מענטשן שיקן texts מיט אלע זאכן, אבער איין איד שרייבט מיך בריוון, און ס'איז מורא'דיג בחן, מ'וועט ארויפלייגן די בריוו, דארט שרייבט ער כה יוסף וכה יתן וכה יוסף, אזא מין לשון שרייבט ער דארטן, וואס איז געווען די לשון פון די פון די בריוו? לאמיך עס פארליינען ווייל ס'איז צוקער זיס. על מעלת כבוד הרב יואל אבער שליטא, מגיד שיעור חק עולמי ומרביץ תורה לאלפים. Wow. עס איז ממש נתפעל צו ווערן יעדן טאג עקסטער מיט אזא זעלטענע פרישקייט. אמת? כ'האב back pain יעצט. ס'איז נישט גרינג. Okay. דאס האב איך צוגעלייגט יעצט. כ'רעד שוין אזוי ווי טראמפ און אליין זיין teleprompter לייגט צו אייגענע זאכן אינמיטן. Okay. כ'האב געשמועסט מיט מיין ברודער. א גוטן ברודער. זאג איך אים, איך האב מורא אז רבי יואל וועט נאך מחזיר די גאנצע וועלט בתשובה זיין אומוועלנדיג. אומוועלנדיג, I like that. כה יתן השם וכה יוסיף, חזק ואמץ, מענדל געפנער, אחד מאלפי השומעים השיעור, ניעם בית, אסאך האבן מיר געזאגט אז זיי האבן נאך קיינמאל נישט געפילט אזא טעם אין די ואני. Nice. Thank you ר' מענדל געפנער. ווייטער, ועתה, און יעצט, חי השם, איך שווער אז אונז היינט זאגט מען חי השם דערמאנט מען זיך פון אייערן ציבל, יא? חי השם יברך צורנינו ב נו דאס אלע נפשי ברענג אריין ונוס מלך נו חי יא, אבער דא איז דארטן געווען א שווער א שבועה, ועתה און יעצט חי השם, איך שווער אין אייבערשטנ'ס נאמען, אשר הכינני וואס האט מיך געשטעלט, וישבני און מיך געזעצט על כסא דוד אבי, אויף די כסא דוד, דוד עבדך, מהרה שיחה תוכן. ועתה און יעצט חי השם אשר הכינני, וישבני על כסא דוד אבי, האסט מיך געזעצט אויף די שטול פון מיין טאטן דוד, ואשר עשה לי בית, און האסט מיך געמאכט דא א הויז, כאשר דיבר אזוי ווי דו האסט געזאגט, אזוי ווי דו האסט גערעדט, אז וואס, איך שווער אין דעם נאמען אז וואס, כי היום יומת אדוניהו. טאנאנאנאנא, מ'גייט פערטיגן ארויסנעמען דעם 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 אדוניהו, אדוניהו'ס יארצייט גייט היינט זיין, אזוי געווען, וישלח המלך שלמה ביד בניהו בן יהוידע, און דער קעניג שלמה האט געשליקט דעם ביד בניהו, בניהו בן יהוידע איז געווען א כהן בעצם, so וויאזוי קען ער הרג'נען, ס'דא אסאך תירוצים אויף דעם, איין תירוץ איז ביד בניהו, ער האט אים געשיקט אזוי ווי בשליחות, ער האט care גענומען פון עס, אנדערע זאגן אז עס איז געווען א שליחות פון א מלך, מען פרעגט נישט קיין קשיות, און ס'איז געווען, ס'איז דורך געווען אלעס, דער מלך האט געהייסן. ויפגע בו, און ער האט אריין געבאמפט אין אים. ויפגע בו, hello, come here, יא, וימת, און ער איז געשטארבן. Nobody knows how. ער איז געשטארבן, וימת ער, און ער איז געשטארבן. איז עפעס א רשי אויף דעם? No. Finish. ס'דארף נישט קיין רשי אויף דעם. ער איז געווען finish. וקטליה זאגט רשי, די תרגום. ער האט ער האט אים געקאטלט. און שלמה המלך האט געשיקט דורך בניהו בן יהוידע און ער האט אים געשלאגן און ער איז געשטארבן. אזוי זאגט דער ביאור מקרא דא. און נאכדעם ווייטער שטייט אל אביתר הכהן אמר המלך צו אביתר הכהן, איז דאך געווען א כהן, געווען א צדיק. האט ער געזאגט, האט דער קעניג געזאגט, ענתות, ענתות, וואס טייטש ער איז געקומען פון די שטאט ענתות, אדער נאך א פשט איז ענתות די גיי צו ענתות, ענתות לך, גיי צו ענתות אל שדך, אל שדך צו דיין פעלד, כי איש מות אתה, because you are a dead man walking. In other words, דו ביסט אויך פאר'משפט געווארן צו טויט, אבער, וביום הזה לא אמיתך, איך וועל דיך נישט הרג'נען דעם היינטיגן טאג. זאלסטו יעדן טאג ווארטן היינט, היינט, היינט? ניין, ער האט געזאגט, ניין, האסט דאך געטון אסאך גוטע זאכן אויכעט, כי נשאת את ארון ה' אלוקים, דו האסט דאך געפירט דעם הייליגן ארון פונעם אייבערשטן לפני דוד אבי פאר מיין טאטן דוד, וכי התענית בכל אשר התענה אבי, און דו האסט דיך געפייניגט מיט אלעס וואס מיין טאטע האט זיך געפייניגט, דו האסט זיך אנגענומען פאר מיין טאטע אלעמאל אין אלע צרות, על כן וועל איך דיך נישט הרג'נען היינט, but ס'וועט קומען א טאג. און אזוי האט ער אים געלאזט לעבן אזוי ער זאל נאר לעבן מיט די fear, איך ווייס נישט וואס איז געווען ווייטער, מ'וועט זען אויב ס'איז דא, ניין that's it, ס'ווענדט זיך ס'איז דאנערשטאג. Finished. די rest איז א mystery. מערצעשעם איין טאג וועט מאכן א שיעור נביא, העמער אריינגיין מער אין די history פון אלע זאכן. זאגט די הייליגע כתובים, תועבת השם, משלי י א, כ, תועבת השם יקשה לב, פארקרימטע מויל און איינער וואס רעדט אזוי און two faces איז איז פארמיאוסט ביים אייבערשטן, ורצונו, און דער וואס טוען זיין רצון תמימי דרך, איז פאר אים באוויליגט די וואס גייען מיט די תמימי דרך גייען גאנץ מיט זיי וועגן, יד ליד. לא ינוקא רעה, פון האנט צום אייבערשטן, פונעם אייבערשטן וועט קומען די שטראף צו די האנט פון רשע, straight from the hand פון השם, ער וועט נישט גערייניגט ווערן דערפון, וזרע צדיקים נמלט, אבער קינדער פון צדיקים, זיי ווערן געראטעוועט, בזכות אבות. נזם זהב באף חזיר, מ'האט נעכטן גערעדט וועגן די פסוק אויף די מוסד logo, דאס האב איך געזוכט די פסוק, כ'האב עס גלייך געטראפן דא. נזם זהב באף חזיר, ס'איז דא אמאל א חזיר וואס ס'לייגט lipstick, don't put lipstick on a pig, you know, ס'איז נאך אלץ א pig. So, so נזם זהב מיינט צו זאגן א נאז באנד אויף א נאז פון א חזיר. ס'איז דא עפעס ערגעץ געזאגט אזוי ווי א חזיר האט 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 זיין זיין פיס איז געשפאלטן so ס'וואלט געדארפט זיין כשר, but ער איז נישט מעלה גרה, so לייגט ער ארויף lipstick מיט מיט נאז באנד מ'זאל נישט באמערקן צו ער מאכט מעלה גרה צו נישט. ער busy ער פאטשקעט מיט די חזיר מיט די מיסט אינעווייניג און איבעראל oink oink און finish. אויב שטייט ווען משיח וועט קומען גייט עס ווערן כשר, right? אזוי האב איך געהערט אמאל, ניין? משיח וועט קומען גייט זיין העלא, א חזיר sandwich? טונא אדער חזיר? וואס דארפסטו? Okay. נזם ואף חזיר אשה יפה וסרת טעם. אזוי ווי א גאלדענע נזם זהב אויף א נאז פון א חזיר וואס ווערט פארשמוצט, ער לייגט אריין די נאז אין שמוץ און איבעראל אין garbage, אזוי איז אויך די אשה יפה, א שיינע פרוי, וסרת טעם, אבער ס'פעלט אין איר חכמה. דאס מיינט צו זאגן די משל פארשטייט זיך א תלמיד חכם וואס קערט זיך אפ פון וועג, אזא מין לשון, אזא מין זאך, א תלמיד חכם ער לערנט טאקע פלייסיג, אבער ער איז אראפ פון וועג. נו, די תאוות צדיקים אך טוב, די תאוות פון צדיקים איז נאר צום גוטן, אזוי ווי די תאוות, מאטי אילאוויטש זינגט דארטן, די תאוות פון, וויאזוי הייסט עס? די תאוות פון א איד, אידישע תאוות, אידישע תאוות, זינגט ער א גאנצע ניגון פון אלע מיני תאוות, וואסערע תאוות האבן אונז שוין? א תאווה פון וואס? נישט פלייש, מאכן זיכער וויפיל שעה האב איך נאך קענען טרינקען קאווע. שכוח דער טויגליכער. זיי חוץ פון דעם וואס זיי טויגן זייער גוט מיט די אלע טעכנאלאגיע צוצושטעלן פאר די תורה זאל זיך פארשפרייטן איבער די וועלט, פארשטייען זיי אויך צו הייסן גוטן קאווע. attention שדכנים. Okay. תאוות צדיקים אך טוב איז נאר גוטס, תקוות רשעים אבער די hope פון רשעים איז עברו איז צום צארן פונעם אייבערשטן פון גיהנום, זיי זענען פארזיכערט אנצוקומען צום גיהנום. יש מפזר ונוסף עוד, ס'דא מענטשן וואס זיי האלטן אין איין spend ן זיין געלט אויף צדקה, און וואס געשענט, ונוסף עוד ס'קומט אים צו נאך, וויפיל ער spend ט, באקומט ער נאך און נאך. וחוסך מיושר אך למחסר, און ווער עס פארמיידט צו טון די גלייכקייטן וועט אים ברענגען א פארמינערונג, ס'טייטש ער מיינט ער גייט save ן געלט ווייל ער גייט נישט געבן קיין צדקה, ביז פארלירט ער זיין געלט. איך קען מענטשן טאקע וואס האבן מיך געזאגט אז יעדעס יאר זיי קוקן אויף זייער numbers וויפיל געלט זיי האבן געגעבן צדקה, די נעקסטע יאר מאכן זיי נאך מער. So ס'איז א unbelievable investment אז מען געבט פאר די צווייטן, איז attention פאר די אלע וואס ווילן געבן פאר די מוסדות דא, ווייל מערטשעם שובבים גייט מען פארשפרייטן די מוסדות נאך שטערקער, זאל אריינשיקן דא אין די donor link, מערצעשעם וועט עס ארויף לייגן אויף די מוסדות. Okay. ווער פייפט? מיין phone מיין נייע זאך? איך האב א נייע toy. האהאהאהאהא. עס גיבט מערצעשעם פאר די שמות כ'מיש. אבער ס'קלינגט זעט אויס מיין טעלעפאן דורך דעם. Sorry איך בעט ענק איבער. Okay. זאגט די הייליגע משנה, משניות זבחים פרק י ב, דאס איז זעקס משניות, מיר גיימיר גיין דורך אביסל שנעל, ווייל איך מוז האבן אן appointment באלד מיטן דאקטער, וועגן דעם יאג איך מיך אביסל היינט, אבער איך בעט ענק איבער, און די וואס זיי פילן אז ס'איז צו שנעל געווען, זאלן עס איבער'חזר'ן נאכאמאל, און ס'איז א גרינגע שנעלע שיעור היינט. Okay. זאגט די הייליגע משנה, זבחים פרק י ב, משנה א', טבול יום, א כהן, די כהנים וואס זענען געווען טבול יום, ס'טייטש זיי האבן זיך גע'טובל'ט, און זענען ארויפגעקומען נאכן טבילה, אבער די זון איז נאכנישט אראפגעגאנגען, און מחוסר כפורים אדער מחוסר כפורים, אין חולקין בקדשים, באקומען נישט קיין חלק אין די קרבנות פלייש לאכול לערב צו עסן ביינאכט. אונן חלילה וחס איינער איז א אונן, ווייסט מען נישט וואס ס'מיינט, א אונן א כהן וואס איז די טאג וואס איז געשטארבן זיין קרוב, ער איז א אבל נוגע ער מעג אנרירן אין די קרבנות זאכן, ואינו מקריב אבער ער קען נישט מקריב זיין, ואינו חולק לאכול לערב, און ער באקומט נישט זיין חלק אין צו עסן אין ביינאכט. בעלי מומין, די כהנים וואס האבן א פעלער, בין בעלי מומין קבועין, סיי זיי האבן אלעמאל בעל מום, בין בעלי מומין עוברים, זיי האבן יעצט געהאט באקומען א דאס איז א א צייטווייליגע מום, חולקין ואוכלין, זיי באקומען זייער חלק, זיי מעגן עסן, אבל לא מקריבים אבער זיי טארן נישט מקריב זיין, כל שאינו ראוי לעבודה, און יעדע כהן וואס טאר נישט טון עבודה אין בית המקדש, איז ער נישט ראוי, ער איז נישט ראוי, ער איז פסול, למשל ער איז טמא, אינו חולק בבשר, באקומט נישט קיין חלק פון דעם קרבנות פלייש, כל שאינו בבשר, און יעדע כהן וואס באקומט נישט קיין חלק פון דעם פלייש, אינו בעור, באקומט נישט קיין skin אויך נישט, די פעל, אפילו טמא בשעת זריקת דמים, אפילו דער כהן איז געווארן טמא אין די צייט ווען מ'האט געשפריצט דאס בלוט פון קרבן אויפן מזבח, וטהור בשעת הקרבת הקרבן, אבער ביינאכט ווען מ'מקריב געווען איז ער שוין געווען טהור. אינו חולק בבשר באקומט ער נישט קיין חלק פון די פלייש, שנאמר וואס עס שטייט המקריב את דם השלמים ואת החלב מבני אהרן לא תהיה שוק הימין למנה. זאגט משנה בית, כל, יעדע קרבן שלא זכה מזבח בבשרה, וואס די קרבן איז נישט זוכה געווען צו איר פלייש אנקומען צו די מזבח, לא זכו כהנים בעורה, האבן די כהנים נישט באקומען איר skin, שנאמר וואס שטייט, עולת איש, עולה שעלתה לאש, א עולה וואס איז ארויפגעגאנגען פאר די מענטש, עולה שנשחטה שלא לשמה, אף על פי שלא עולת עלתה לבעלים, עורה לכהנים קענען די skin יא באקומען די כהנים. אחד עולת האיש ואחד עולת האשה. עורותיהם באקומען די skin, די עור באקומט פאר די לכהנים צו די כהנים. משנה ג', עורות קדשים קלים לבעלים, ועורות קדשי קדשים לכהנים. קל וחומר, לערנט עס א קל וחומר, מה אם עולה שלא זכה לבבשרה, מה דאך די אויב די עולה וואס איז נישט ארויפגעגאנגען די פלייש צום מזבח אבער זכו בעורה פאר די אויפן skin האט מען יא זוכה געווען אז די כהנים באקומען עס, קדשי קדשים שזכו בבשרה וואס האבן זיכער וואס האבן וואס די פלייש איז יא ארויפגעגאנגען בית המקדש איינער אויפן אויפן מזבח אינו דין שיזכו בעורה אז די כהנים זענען זוכה צו די skin אין מזבח יוכיח די מזבח מען קען נישט זאגן דערויף אז די מזבח זאל באווייזן שאין לו עור מכל מקום, ווייל מען קען אנפארפערן אז די מזבח האט אין קיין פאל נישט קיין פעל, ס'איז נישט בכלל קיין איין קרבן וואס מען זאל אויפן מזבח מקריב זיין אויך זיין פעל. משנה ד', כל הקדשים אלע קרבנות, צו אן עולה, צו א חטאת, צו א אשם, שאירע בהם פסול קודם להפשטן, ס'איז געשען א פסול נאך פאר מען האט אפגעשינדן די פעל, אין עורותיהן לכהנים, געהערן נישט די פעל צו די כהנים. לאחר הפשטן אויב זענען פסול געווארן, נאכדעם וואס מען האט שוין געהאט אפגעשינדן פון זיי די פעל, עורותיהן לכהנים ווערן, גייען די פעל צו די כהנים. אמר רב חנינא סגן הכהנים, האט רב חנינא סגן הכהנים געזאגט אזוי, מימי לא ראיתי, איך האב קיינמאל נישט געזען עור יוצא לבית השריפה אז מען זאל נעמען די skin, די פעל, וואס מען האט שוין אפגעשינדן, ארויסצופירן צו פארברענט ווערן אינדרויסן צוזאמען מיט אלע פסול'ע געווארענע קרבנות. אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, מדבריו למדנו, פון זיינע ווערטער האבן מיר אויסגעלערנט, שהמפשיט את הבכור, אז אויב איינער האט אפגעשניטן די פעל פונעם בכור ונמצא טריפה, און אויב טרעפט מען אז ס'דא א לאך אין די לונגען אדער עס איז א אנדערע וועג וואס איז טריפה, שיהא עושה כהנים בעורו, מעגן די כהנים נאך אלץ הנאה האבן פון זיין פעל. וחכמים האבן נאך געזאגט אין לא ראינו ראיה, אז דאס האט מען נישט, דאס אז דאס זאגן אז מיר האבן נישט געזען איז נישט קיין ראיה, אין לא ראינו איז נישט קיין ראיה. אלא יוצא לבית שריפה, נאר אויב ס'איז דא אזוי אויב ס'איז דא אזא זאך, טראגט מען עס ארויף צום בית השריפה. משנה ה. פרים הנשרפים, די אקסן וועלכע ווערן פארברענט, ושעירים הנשרפים, די ציגן וועלכע ווערן פארברענט, בזמן שהן נשרפים כמצותם, אויב ווערן פארברענט לויט זייער מצוות כשר קרבנות, נאר די מצוה איז אז מ'זאל זיי פארברענען, נשרפים בבית הדשן, ווערן זיי פארברענט דארטן אין בית הדשן וואס געפינט זיך אינדרויסן פון שטאט ירושלים, און מטמא בגדים, און ווען זיי טוען דאס, מאכן זיי מטמא די קליידער, ואם אין נשרפים כמצותם, אויב זיי ווערן נישט פארברענט וועגן זייער מצוה, נאר זיי זענען פסול געווארן, מ'דארף זיי פארברענען וועגן ווי פסול'ע קרבנות, נשרפים בבית הבירה, ווערן זיי פארברענט אין די בית הבירה אין בית המקדש, ואינם מטמא בגדים, און זיי זענען נישט מטמא די קליידער. משנה ו', היו סובלין אותן במוטות, אויב מען האט זיי ארויפגעטראגן אויף שטאנגען, אויף מוטות, מען האט זיי ארויפגעלייגט אויף שטאנגען און פיר מענטשן האבן זיי געטראגן, צוויי פון די front און צוויי פון back. וואס געשענט איז יעצט, מען האלט אינמיטן walk ן, יצאו הראשונים, די front זענען שוין ארויסגעגאנגען חוץ לחומת העזרה, ואחרונים לא יצאו, די אין די back זענען נישט ארויסגעגאנגען, והראשונים מטמאים בגדים, זיי זענען ערשטע, זענען מטמא די קליידער, ואחרונים אינם מטמאים בגדים, עד שיצאו, ביז זיי גייען ארויס. יצאו אלו ואלו, ביידע זענען שוין ארויסגעגאנגען, אלו ואלו מטמאים בגדים, זענען ביידע מטמא די קליידער. שמעון אומר, שמעון זאגט, אלו ואלו אינם מטמאים בגדים, אז די ערשטע און די לעצטע זענען נישט מטמא די קליידער עד שיצתה האור ברובן, ביז ווען די פייער האט אנגעצינדן און ארומגענומען רוב פון די אלע פלייש. ניתך הבשר, פון ווען די פלייש פון די פרים און שעירים איז שוין געווארן צוגאנגען. אין השורף מטמא בגדים איז דער וואס פארברענט זיי שוין ווייטער מער נישט מטמא קיין קליידער. זאגט די גמרא, מסכת זבחים דף קי"ח עמוד א', קדשי קדשים, אין די משנה איז געשטאנען אז קדשי קדשים האט מען געמעגט עסן אין די מחיצה פון משכן, און קדשים קלים און מעשר שני האט מען געמעגט עסן איבעראל פון ווי מען האט געקענט זען די משכן, פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס, אמר ליה רבי אושעיא, רבי אושעיא האט אנגערופן ס'איז דא א פסוק, אין די פסוק שטייט השמר לך, היט דיך אפ ווען דו וועסט אריינקומען אין ארץ ישראל, פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר אתה תראה, זעט מען דארטן אז ווי דו קענסט זען, וואס מיינט עס זאגן בכל מקום אשר תראה אי אתה מעלה, אויף אלע פלעצער וואס דו זעסט, טאר מען נישט מקריב זיין די עולות, אבל אתה אוכל, אבער דו מעגסט עסן קדשים קלים בכל מקום שאתה רואה, אין אלע פלעצער ווי דו זעסט. פרעגט די גמרא, א א א, אימא, אפשר זאל איך זאגן אז בכל מקום שאתה רואה אי אתה מעלה, יעדע פלאץ ווי מען קען זען די משכן, טאר מען טאקע נישט מקריב זיין קיין קרבן, אבל אתה זובח בכל מקום שתראה, אבער שעכטן קרבנות מעג מען יא, פון יעדן פלאץ ווי מען קען זען די משכן. ענטפערט די גמרא, אמר רבי ינאי, אמר קרא, ס'דא א פסוק, שם תעלה ושם תעשה, אין דעם פלאץ וואו ס'איז מקריב די קרבן, אויף דעם פלאץ מעג מען שעכטן דעם קרבן. רב אבדימי בר חסא בר חסא אומר, רב אבדימי בר חסא זאגט אזוי, אמר קרא, שטייט אין פסוק, ולא תענה שילה, רש"י זאגט אינטערסאנט, חיפשתי איך האב געזוכט, ולא מצאתי איך האב נישט געטראפן במקרא אין מקרא, אבל מצאתי איך האב געטראפן א ענליכע פסוק וואס שטייט דארט שטייט ועבר מזרחה תענת שילה, זעסט א נישט ולא תענת שילה אבער די עיקר איז וואס אונז רעדן מיר וועגן איז תענת שילה, אזוי ולא תענת שילה מקום שכל הרואה אותו מתענח עליו אכילת קדשים שלו, דארט קרעכצט מען אפ ווען מען דערמאנט זיך אז מען האט געמעגט עסן קדשים ווען מען האט געקענט אפילו פון דערווייטנס זען די פלאץ שילה. רבי אבהו אומר, רבי אבהו זאגט אמר קרא וואס שטייט אין פסוק בן פורת יוסף בן פורת עלי עין, ממש יעצט די וואכעדיגע פרשה. די ווארט פורת איז לשון פרי וריבה, עס מיינט צו זאגן מען פארמערט ווערן די פלאץ צו עסן קדשים צוליב דעם אויג פון יוסף, דאס הייסט עין, די אויג שלא רצה לזון וואס האט נישט געוואלט זיך שפייזן, אנזעטיגן, וליהנות און הנאה האבן בדבר שאינו שלו, אזוי ווי אונז געדענקט מיט די מעשה פון אשת פוטיפר, וויבאלד ס'איז נישט געווען זיינס האט ער נישט געוואלט הנאה האבן און ער האט געשריגן וימאן און איז ארויסגעלאפן. תזכה וועט זוכה זיין ותאכל, מען מעגן עסן קדשים קלים כמלוא עיניה, אזוי ווייט ווי מען קען זען די משכן שילה וואס האט זיך געפונען אין די חלק פון שבט יוסף. רבי יוסי ברבי חנינא אומר, רבי יוסי ברבי חנינא זאגט, רצון שוכן את נ, מיינט מען צו זאגן, עין שלא רצתה ליהנות מדבר שאינו שלו, א אויג וואס האט נישט געוואלט, וואס האט נישט געהאט די רצון הנאה צו האבן פון א זאך וואס איז נישט געווען זיינס, די אשת פוטיפר, תזכה וועט מען זוכה זיין ותאכל מן השנואים, אז מען וועט מעגן עסן די קדשים קלים וואס מען האט מקריב געווען אין משכן שילה, וואס איז געווען א חלק פון יוסף. וועט מען די קדשים קלים מעגן עסן אפילו אין די גרעניצן פון אנדערע שבטים וואס זענען געווען יוסף'ס שונאים. אויב נאר מען קען פון דארטן זען די משכן שילה. תנא מ'האט געלערנט, רואה שאמרו, די וואס די חכמים האבן געזאגט אז מען מעג עסן די קדשים פון יעדע פלאץ פון וואו מען קען זען די משכן שילה, מיינט מען צו זאגן, רואה כולו מען זעט די גאנצע משכן, ולא המפסיק בינו לבינו, און ס'טאר נישט גארנישט שטיין אין between וואס האקט אפ. אמר רבי שמעון בן אליקים רבי אלעזר, אסביר לך, איך וועל דיך געבן א ביישפיל, כגון בי כנישתא דמעון, אזוי ווי די שול אין מעון, פון דארט האט מען געקענט זען שילה, און ס'איז אינצווישן נישט געווען קיין הפסק. עס דערמאנט מיך צוריק דאס טאקע, wow, איך בין געווען אין מעון, מעון איז א קליינע דארף אין די שטחים, דארטן האב איך א חבר הייסט דאווידאוויטש, אברהם דאווידאוויטש, ער איז א tour guide, און ער גייט דארטן נעמט ארום און ווייזט, ער איז זייער אינטערעסאנטע tour guide ווייל ער קומט אן און ער פארציילט, אנשטאט זאגן דא פלעגט אמאל זיין דארט פלעגט אמאל זיין, לערנט ער פאר משניות, ער לערנט פאר גמרות, און ער זאגט דא דאס איז, so איך מיין דאס לערנט ער אויך פאר דארטן. און רבי שמעון רבי יעקב מסביר לך כגון בי כנישתא דמעון, זאגט ער דא שטיי איך אין מעון, דא איז די בית מדרש, די מעון, בית מדרש אין מעון, איך האב געכאפט pictures, איך דארף זען צו די טויגליך איך קען עס ארויפלייגן, פון מעון קען מען טאקע זען שילה, מען קען זען דארטן און ער ווייזט, ער זאגט, ער לערנט פאר א משנה און ער ווייזט, ער זאגט קוק אן, עס שטייט אז אימצי קורא שמע בערבית, משעה שכהנים נכנסים בתרומתן, קומט אריין, ווי קומט מען אריין פון, וואס הייסט ווי קומט מען אריין, ווי ביסטו געווען? וואס ווייזטו דארטן אז אלע הייזער האבן געהאט ביי די כהנים האבן געוואוינט איז געווען די מקווה אינדרויסן. די עיר הכהנים. so ווען מ'איז ווען מ'איז אריינגעקומען פון די כהנים, פון אריינקומען פון ווי? פון די מקווה, די מקווה געווען אינדרויסן, אריינגעקומען. נאכדעם רעדט ער וועגן א חצר, ער ווייזט אלעס דארטן אין דאס, מ'קען זען, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. מ'זעט צו מ'קען אפשר ארויפשטעלן א שטיקל דא. so ווייטער, אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, רואה שאמרו, די וואס די חכמים האבן געזאגט אז מען געמעגט עסן קדשים קלים איבעראל פון ווי מען קען זען די משכן שילה, לא רואה כולו, וועט מען נישט קענען זען די גאנצע פלאץ, די גאנצע משכן שילה, אלא רואה מקצתו, מען קען זען א חלק פון דעם אויך. בעי רב פפא, האט רב פפא געפרעגט, עומד ורואה, טאמער איינער שטייט אין א פלאץ און ער זעט שילה, אדער יושב ואינו רואה, אבער טאמער זעצט מען זיך אראפ אויף דעם פלאץ זעט מען נישט שילה, מאי, וואס איז דעמאלטס די דין? מיר שטייען און מיר זיצן, מען גייט פארן. בעי רבי ירמיה, האט רבי ירמיה געפרעגט, עומד על גבי הנחל ורואה, אויב מען שטייט אין א געוויסע פלאץ נעבן א טאל קען מען זען שילה, בתוך הנהר ואינו רואה, אבער אויב מען געפינט זיך אינעווייניג אין טאל קען מען נישט זען שילה, מאי? ענטפערט די גמרא, תיקו, ס'וועט אנקומען די צייט אין די תשבי ירק moment ווען אלע קשיות און איבעיות וועלן ווערן פארענטפערט און דאס וועט זיין איינע פון די זאכן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. אין די וואכעדיגע פרשה גיימיר זעהן וויאזוי יעקב אבינו בענטשט זיינע קינדער, און ער קומט אן צו דעם פלאץ דא ביששכר, יששכר, חמור גרם רובץ, חמור גרם, א ברייטבייניגע אייזל, רובץ, רייט דא, וואס גייט דא פאר? יששכר ווייסט ווייסט מען אונז ווייסט מען נאך ס'איז דא אזא זאך ווי יששכר זבולון, וואס מיינט יששכר זבולון? איינער לערנט און איינער צאלט, so יששכר איז מרומז פאר תלמידי חכמים, פאר די וואס לערנען תורה, so וואס גייט דא פאר? זאגט דער זוהר הקדוש דבר אחר, נאך א פשט איז יששכר חמור גרם רובץ וגומר, פתח ואמר, ער האט אנגעהויבן אזוי צו זאגן, ס'שטייט אין פסוק אין תהילים לדוד, פאר דוד שטייט אזוי, השם אורי וישעי דער אייבערשטער איז מיין אור און מיין הילף, ממי אירא פון וועמען דארף איך מורא האבן אז דער אייבערשטער איז מיין הילף און מיין light, פון וועם האב איך וואס מורא צו האבן? השם מעוז חיי, דער אייבערשטער איז מיין מעוז חיי, מיין שטארקייט פון מיין לעבן דא. ממי אפחד, פון וועם האב איך זיך צו שרעקן? מורא'דיג, איך בין אויף אזא גוטן פלאץ, איך בין secure פון אלע זייטן. זאגט דער זוהר הקדוש, כמה חביבין אינון מילין דאורייתא, ווי באליבט זענען די ווערטער פון די תורה, כמה חביבין אינון דמשתדלי באורייתא, און ווי טייער און ווי באליבט זענען די מענטשן וואס זענען עוסק אין לערנען תורה קמי קודשא בריך הוא פארן אייבערשטן. כל מאן דשתדל באורייתא, ווייל ווער ס'זיצט און לערנט תורה, לא דחיל מפגעי עלמא, האט נישט מורא פון קיין מזיקים און פון די אלע פון אלע זאכן וואס קומען אויף די וועלט. נוטר הוא לעילא, ער איז אפגעהיטן סיי פון אויבן און ווייל בעצם איז דאך א דאפלטע לשון דא שטייט ממי אירא און נאכדעם שטייט ממי אפחד, שטייט אור וישי מעוז חיה, וואס מיינט ער צו זאגן דא? זאגט ער נוטר הוא לעילא נוטר הוא לתתא, ער איז אפגעהיטן סיי זיין נשמה, זיין אויבערשטע זיין רוחניות'דיגע חלק, און סיי איז אפגעהיטן אויף זיין physical אויף זיין גוף, ולא עוד, אלא דקפיץ לכל פגעי דעלמא, אז דורך דעם וואס ער זיצט און לערנט תורה, וועגן דעם איז וואס געשענט איז אז ער אלע דינים איז ווערן מכניע דורך אים, ואחית לון לעומקא דתהומא רבה, ער נעמט אלע די מזיקים און ער ווארפט זיי אריין אין די עומקא דתהומא רבה, אין די טיפענישן פון די פון די תהום, און במילא האבן זיי נישט קיין כוחות זיך צו פארשפרייטן אויף די וועלט און מזיק זיין נאך. תא חזי קומען זיי בשעתא דעי ליליא, בשעת ביינאכט ווען מ'גייט ארויף, ווען די נאכט קומט ארויף, דעמאלטס איז געווענליך דינין תקיפין שלטין, ס'קומען דינים זענען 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 שולט. פתחין סתימין, פתחין סתימין מיינט צו זאגן אז די די טויערן פון פון די עולמות עליונים און די היכלות ווערן פארשלאסן כדי די חיצונים זאלן נישט קענען האבן קיין זיך אריינמישן דארטן, וכלבי און די doggies, מיינט מען נישט צו זאגן די היינטיגע doggies, די דארטן אזוי ווי דא אין physical איז דא dogs וואס קענען ארומגיין פון ווילד ארומלויפן אזעלכע bull dogs און זיי קענען מזיק זיין, אזוי אויך איז דא הני כלבין דחציפין, יא, די די scary כלבים די מזיקים, spiritual כלבים, וחמורי, און אזעלכע אייזלען וואס איז אויך דא, ס'איז דא גוטע אייזלען ס'איז דא negative אייזלען, סאו דא רעדט מען פון די מזיקים וואס זענען שלעכטע אייזלען, שריין ושטין בעלמא, זיי רוען דעמאלטס ביינאכט און זיי דרייען זיך ארום די אלע מזיקים די אלע scary זאכן אויף די וועלט. וסהיבת רשי לחבלה, און זיי האבן רשות דעמאלטס צו מזיק זיין. וכל בני עלמא, אין יענע צייטן די גאנצע וועלט, ניימי בערסיא, זיי זיי דרימלען אין זייער בעט, זיי שלאפן אין זייער בעט, אבער ונשמותיהון דצדיקייא, און די נשמות פון די צדיקים סלקין גייען ארויף לאתענגא לעילא, צו קענען מאכן עליית נשמה, מענג זיין אויף יענע וועלט, דעמאלטס איז די צייט. כד אתער רוח צפון, אבער ווען ס'קומט צו צו די ס'וועקט זיך אויף די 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 צפון ווינט, ואתפליג ליליא און ס'ווערט חצות חצות הלילה ס'ווערט אפגעטיילט ביינאכט ביי חצות, אתערותא קדישא אתער בעלמא, דעמאלטס וועקט זיך אויף א קדושה אויף די וועלט, ואתמר בכמה דוכתא, אונז האבן שוין געלערנט אסאך פון דעם אין אסאך פלעצער. זכאה חולקא דההוא בר נש וואויל זענען די מענטשן דאיהו קאים בההיא שעתא וואס ער שטייט אויף אין יענע צייט אין חצות, ואשתדיל באורייתא און ער זיצט און לערנט תורה דעמאלטס, פארוואס כיוון דאיהו פתח באורייתא, אזוי ווי ער הייבט אן צו לערנען תורה, כל אינון זינען בישין אלע די שלעכטע מזיקים, עאלין בנוקבא תהומא רבה גייען אריין דארטן אין די נוקבא תהומא רבה, וקפיץ ליה לחמור, און ער זיי זענען זיך מכניע צו די חמור, חמור נוער, אזוי ווי שטייט אין די גמרא אז ס'איז דא משמורות הלילה, און איינער ווערט אנגערופן חמור נוער אז די חמור נעמט זיך שרייען, ונחית ליה בתפסא לתחות עפרא דזוהמא כסרא, ער ווארפט זיי אריין דארטן אין די אלע וואס געוועלטיגן אויף דעם דאך גייען זיי אונטער די ערד אריין אין די תהום דארטן, וואס דארטן קענען זיי מושל זיין, זיי דארפן נישט מזיק זיין קיינעם. בגיני כך, יששכר דאשתדל באורייתא, וועגן דעם, יששכר וואס איז עוסק אין תורה, קפץ ליה לחמור, ער איז מכניע די חמור, די אלע מזיקים, ונחית ליה מההוא גרם המעלות דאיהו סליק נסכא עלמא, ער נעמט אים פון, ברענגט אים אראפ פון דארטן ווי ער איז אויבן עולה צו מזיק זיין די וועלט, איז במילא יששכר חמור גרם, ער נעמט אראפ דעם חמור פון יענעם גרם, ושווה מדירה בין המשפתים, און ער לייגט זיין פלאץ בין המשפתים דארט צווישן די garbage, משפתים, מיט די מיסט, די מיסט צווישן די garbage דארטן, בין זוהמא דתפסרא דעפרא, דארטן אין די dustbin, אונטן פון די dustbin פון די וועלט, אונטער די ערד. תא חזי געב א קוק מה כתיב וואס שטייט, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נאמה, ויט שכמה לסבול, ויהי למס עובד. וואס מיינט עס? גייט ער עס אויסטייטשן, וירא מנוחה כי טוב, דא תורה שבכתב, דאס איז תורה שבכתב וואס איז געשריבן געווארן מכי טוב, ואת הארץ כי נאמה, די תורה שבעל פה, פארוואס? ווייל דאס האט א מתיקה, עס האט א זיסקייט פון די תורה, ווייל ס'ברענגט ארויס די זיסקייט פון די תורה שבכתב, דורך דעם וואס מען לערנט די תורה שבעל פה, ווערט מען געוואר די סודות פון תורה שבכתב. ויט שכמה לסבול למסבל עילא דאורייתא, צו קענען דערליידן און נעמען אויף זיך די עול פון די תורה, און די דבקה בה, און זיי קענען זיך מדבק זיין יומא ולילה, און ביינאכט אויך, ויהי למס עובד, למהוי פעלך, מען זאל קענען זיין א עובד דקודשא בריך הוא, צו זיין א עובד השם פארן אייבערשטן, און לאתדבקא ביה און זיך connect ן צו אים ולאתשי גרמא ביה און שוואך צו מאכן זיך מיט דעם וואס מען לערנט תורה, אבער באמת, טאקע מען ווערט טאקע שוואך פון איין זייט, אבער מיט די אנדערע זייט איז מען זיך מחזק און מען געבט אים כח צו קענען זיך מציל זיין פון אלע מזיקים און ממתיק זיין אלע דינים אמן כן יהי רצון. זאגט די הייליגע הלכה רמב ם הלכות תשובה פרק ג', כל מי שניחם על המצוות שעשה, יעדער מענטש האט חרטה געהאט אויף די מצוות וואס ער האט געטון, ער האט חרטה אויף זיינע מעשים, שעשה וטעה על הזכיות, און אויף אלע זכיות וואס ער האט געטון, אמר בלבו, און ער האט געטראכט ביי זיך אין הארצן, ומה הועלתי בעשייתן, וואס האב איך אויפגעטון מיט דעם וואס איך האב עס פארדינט, מצוות און מעשים טובים, וואס האב איך שוין געטון, הלוואי לא עשיתי אותן, הלוואי בעסער וואלט איך אלץ נישט געטון, הרי זה איבד את כולם, זאגט מען אים, יא, you know what? Okay, no problem, delete, control, alt, delete, אויס. ואין מזכירין לו שום זכות בעולם, מען דערמאנט אים נישט קיין איין זכות אויף דער וועלט, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו, די מצוות וואס ער האט געטון וואס איז געווען ווען ער איז געווען א צדיק וועלן אים נישט ראטעווען דעם טאג ווען ער גייט ווערן א רשע, אין זה אלא בתוהו על הראשונות, דאס איז געזאגט געווארן ביי דעם מענטש וואס האט חרטה אויף די פריערדיגע מצוות און מעשים טובים וואס ער האט געטון, און כשם שוקלין זכיות אדם בעוונותיו בשעת מיתתו, און אזוי ווי מען וועגט די מצוות און עבירות ווען דער מענטש ווען ער שטארבט, כך בכל שנה ושנה, יעדעס יאר שוקלין עוונות כל אחד ואחד מבאי עולם עם זכיותיו. ווען? ביום טוב של ראש השנה, אין טאג פון ראש השנה. זייער אינטערעסאנט, דו זאגסט מיר דעם ראש השנה, ס'איז ערב ראש השנה פאר די גוים. כ'האב געזען אינדרויסן ס'איז דא שניי אויף אלע גאסן, האב איך געזען אז ס'איז אומאנע חברה, זיי גייען אנגעטון אין קיטלעך, די גוי'אישע, די גוי'אישע אומאנע, וואס זיי טוען זיך אן ווייסע דאס. אבער די אמת איז, פון אפטער רב זאגט מען נאך, אז אין די טאג פון די, פון די, פון די ראש השנה פאר די גוים, ס'טייטש אין זייער New Year's, איז א טאג וואס מען קען אויכעט ארויסנעמען פון דעם דן צו זיין פאר די אידן גוטע זאכן, יא? כ'ווייס נישט די לשון וואס שטייט דארטן. מי שנמצא צדיק נחתם לחיים, מי שנמצא רשע נחתם למיתה. והבינוני התולין אותו עד יום כיפורים, ואם עשה תשובה און אויב ער טוט תשובה נחתם לחיים וועט ער והזיגו לחיים, ואם לאו נחתם למיתה. סעיף ב', אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה, גזירת הכתוב. רמז יש בו, כלומר, עורו ישנים משנתכם, וועקט זיך אויף שלאפנדיגע פון ענקער שלאף, ונרדמים און דרימלדיגע, הקיצו, וועקט זיך אויף מתרדמתכם פון ענקער דרימל, תרדימו, דרים, תרדרמו, וחפשו במעשיכם, און זוכט און זייט מחפש אין ענקערע מעשים, וחזרו בתשובה, און טוט תשובה, וזכרו בוראכם, און געדענקט ענקער בורא, אלה השוכחים את האמת, דאס זענען די וואס פארגעסן אמת בהבלי הזמן, ושוגים כל שנתם בהבל וריק, אוי, זיי פארברענען די גאנצע יאר מיט נארישקייטן, מיט ריק, מיט ליידיגקייט, אשר לא יועיל ולא יציל. דאס קען נישט העלפן, דאס קען נישט ראטעווען, הביטו לנפשותיכם, קוקט זיך אן אויף אייער נשמות, והיטיבו דרכיכם עם רעיכם, עס זאל פארבעסערן אייערע וועגן און אייערע טואונגען, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה, און יעדער זאל פארלאזן זיינע שלעכטע וועגן און זיין שלעכטע פירונג, און מחשבתו, און אוועקווארפן די נישט אויסגעהאלטענע מחשבות אשר לא טוב וואס איז נישט גוט. זאגט די הייליגע מוסר, דבר שבקדושה ברכת המזון, ג ו. סעיף א', אמר רב הונא סבא, כתיב שטייט לחם אבירים אכל איש, די אידן האבן געגעסן לחם אבירים, לחם של מלאכי השרת אוכלים בקדושה ובנקיות, דאס מיינט אזעלכע ברויט וואס די מלאכים עסן מיט הייליגקייט און מיט רייניקייט, אף ישראל אוכלים כן בקדושה ובנקיות, דארפן אויך אידן עסן מיט הייליגקייט און מיט ריינקייט דכתיב וואס שטייט והתקדשתם, ער זאל זיך הייליגן, טייטשט מען מיט דעם, אלו מים ראשונים, דאס איז די ערשטע וואסער ווען מען וואשט זיך די הענט ווען מען עסט ברויט, והייתם קדושים, זאל זיין הייליג, אלו מים אחרונים, חובה. אני ה' אלוקיכם, איך בין ענקער גאט, זו ברכת המזון, וכל האוכל בקדושה ונקיות, דומה למלאכי השרת, אה, מען עסט מיט הייליגקייט און מיט רייניקייט, איז מען געגליכן צו מלאכים, און that's why ווען א צדיק עסט וויל יעדער איינער נעמען שיריים, ווייל ווער דארף נישט קיין שיריים פון ברויט פון א מלאך, פון לחם אבירים. סעיף ב', תכלית הסעודה של אברהם אבינו עליו השלום איז געווען לזמן בשלושה אין ברכת המזון. די גאנצע ציל וואס סעודה פון אברהם אבינו האט געמאכט פאר די דריי מלכים איז געווען די עיקר ער זאל קענען בענטשן מיט מזומן, ער האט געזען אה ס'דא דריי מענטשן, שהיא מצוה רבה מקודשת אצל המלכים, ווייל ביי די מלכים איז דאס די גרויסע און הייליגע מצוה וזה, און דאס האט אברהם אבינו געמיינט ווען ער האט געזאגט צו די מלכים כי על כן עברתם על עבדכם, כי על כן, וועגן דעם, כדי מען זאל קענען מאכן א מזומן, תכינו לסעוד אצלי, זאלט איר זיך מאכן גרייט צו עסן ביי מיך, און נאכדעם קען מען בענטשן מיט מזומן. סעיף ג' ברכת המזון דאורייתא, די מענטשן נאכן עסן, די בענטשן נאכן עסן איז א מצוות עשה, ככתוב, ואכלת ושבעת וברכת את ה' אלוקיך אשר נתן לך ברוך אתה ה' אלוקיך על המזון, החמירו לאומרו מיושב, וועגן דעם האבן די חכמים שטרענג אנגעזאגט מען זאל בענטשן זיצנדיג, וישים על לבו, און ער זאל לייגן אויף זיין הארצן שיהיה מברך לקדוש ברוך הוא, ער זאל האבן אינזין אין הארצן אז ער בענטשט דעם אייבערשטן על שנתן לו לאכול, וואס ער האט אים געגעבן די ברויט צו עסן, ורעדה ילבש, זאל אנכאפן א פחד א ציטער, לכוון כראוי, צו מכוון זיין ס'לב צו זיין אם בעל נפש הוא, אויב ער איז א מענטש מיט הארץ מיט געפיל, זאל ער זען און זען ווי lucky אונז זעמער, אונז האמיר די זכות יעדן טאג צו קענען רעדן צום אייבערשטן, צו קענען דאנקען דעם אייבערשטן. צו זאגן שכוח און thank you השם, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.